Indigne de vous plaire et de vous approcher, je ne dois désormais songer qu'à me cacher. Phèdre, reine et seconde épouse de Thésée, n'est pas en grande forme. N'allons point plus avant. Demeurons, chère Œnone. Je ne me soutiens plus, ma force m'abandonne. Œnone, sa servante, l'accable. Évidemment, ça fait 3 nuits que vous ne dormez plus, vous mangez plus rien. Allez, remettez-vous, bon sang, et profitez de la vie. J'en ai trop prolongé la coupable durée. Et c'est parti. Et quel affreux projet avez-vous enfanté dont votre cœur encore doit être épouvanté? Tu vas ouïr le comble des horreurs. Dites. J'aime Hippolyte. Le fils que son mari Thésée a eu avec une première femme. Juste ciel. Tout mon sang dans mes veines se glace. Je sais. Je venais d'épouser le père quand je suis tombé sur le fils. Je le vis, je rougis, je pâlis à sa vue. Un trouble s'éleva dans mon âme éperdue. Énorme aveu. Et c'est à cause de cet amour impossible que Phèdre se laisse dépérir. Mais attention, on annonce la mort de son mari Thésée. Œnone réagit. Vivez. Vous n'avez plus de reproches à vous faire. Votre flamme devient une flamme ordinaire. Thésée, en expirant, vient de rompre les nœuds qui faisaient tout le crime et l'horreur de vos feux. Bon, en gros, la voie est libre. Continuons. Je vous présente Arécie, la princesse athénienne que Thésée retenait prisonnière car appartenant au clan ennemi. Mais comme il est mort, ça change tout. Hippolyte vient la voir. Madame, avant que de partir, j'ai cru de votre sort vous devoir avertir. Je révoque des lois dont j'ai plein la rigueur. Vous pouvez disposer de vous, de votre cœur. Et moi qui pensais que vous me haissiez, moi vous haïr, madame. Quelle sauvage mœurs, quelle haine endurcie, pourrait en vous voyant en être point adoucie. Bon, grosse déclaration d'amour, c'est le big love. On enchaîne. Théramène, le conseiller d'Hippolyte, vient lui dire que la reine le cherche. Attention, ça va faire mal. Phèdre se déclare à Hippolyte. Mais, du coup, il est super gêné. Dieu, qu'est-ce que j'entends? Madame, oubliez-vous que Thésée est mon père et qu'il est votre époux? Aïe aïe aïe, ça le fait pas du tout. Gros malaise. Il se quitte comme ça. Théramène vient le prévenir. Monseigneur, un bruit sourd veut que le roi respire. Mon père serait en vie? C'est ce qu'on dit? Allez, on revient à Phèdre. Oh, je veux mourir. Y a pas un petit espoir qu'il m'aime, Hippolyte? Je crois pas, madame. Mais peut-être que je l'ai brusqué. Il était surpris, il n'a pas su réagir. Attendez. Attendez, j'entends rien. Quoi? Vous êtes sûr? Le roi, qu'on a cru mort, va paraître à vos yeux. Thésée est arrivé, Thésée est en ces lieux. Mon mari est vivant? Je te remercie, Œnone. Je mourrai ce matin digne d'être pleuré. J'ai suivi tes conseils, je meurs déshonoré. Aïe, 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 aïe. Tu crois qu'Hippolyte va le dire à son père? Que vous l'aimez? Oui. Je sais pas. Et si vous disiez que c'est lui qui vous aime? Osez l'accuser la première du crime dont il peut vous charger aujourd'hui. Moi que j'ose opprimer et noircir l'innocence. Mon zèle n'a besoin que de votre silence. Allez, le roi Thésée est de retour. Coucou, je suis rentré. Arrêtez, Thésée. Vous êtes offensé. Indigne de vous plaire et de vous approcher, je ne dois désormais songer qu'à me cacher. Quel est l'étrange accueil qu'on fait à votre père? Mon fils, Phèdre peut seul expliquer ce mystère. Souffrez que pour jamais le tremblant Hippolyte disparaisse des lieux que votre épouse habite. Vous, mon fils? Me quitter? Qu'est-ce qui se passe ici? Faut que je prenne l'air. Mais bon Dieu, on va me dire ce qui se passe! Œnone, comme convenu, raconte à Thésée qu'Hippolyte est l'œuvre de Phèdre. Le fils revient, confrontation avec le père. Perfide! Oses-tu bien te montrer devant moi? Fuis, traître! Ne viens point braver ici ma haine, et tenter un courroux que je retiens à peine. Thésée bannit son fils et demande à Neptune de le punir. Je t'implore aujourd'hui, venge un malheureux père. J'abandonne ce traître à toute ta colère. Étouffe dans son sang ses désirs effrontés. Thésée, à tes fureurs, connaîtra tes bontés. C'est sûr, c'est autre chose que pas de télé aujourd'hui.
Autre temps, autre mœurs. Ouais. Allez, Hippolyte, qui comprend qu'on la lui a faite à l'envers, n'en revient pas. D'un amour criminel, Phèdre accuse Hippolyte. Un tel excès d'horreur rend mon âme interdite. Écœuré, il confesse cependant à son père sa seule offense, qu'il aime Aricie. Et ça continue. Phèdre, prise de remords, vient plaider sa cause. Épargnez votre fils, j'ose vous en prier. Sauvez-moi de l'horreur de l'entendre crier. On n'est pas au bout de nos peines. Enfin, Phèdre surtout. Thésée lui raconte qu'Hippolyte aime Aricie. Énorme choc. Non, sais-tu ce que je viens d'apprendre? J'avais une rivale. Aricie a trouvé le chemin de son cœur. Quels fruits recevront-ils de leurs vaines amours? Ils ne se verront plus. Ils ne se verront plus? Ils s'aimeront toujours? Grosse mise au point. Phèdre reproche à Œnone d'avoir foutu le bordel. Elle n'a pas tort, hein, c'est la faute de la servante. Allez, on s'approche de la fin. Aricie prend la défense d'Hippolyte et confronte le roi. Avez-vous de son cœur si peu de connaissance? Discernez-vous si mal le crime et l'innocence? Discours qui a pour effet d'éveiller le doute chez Thésée, lequel fait mander Œnone pour l'interroger encore. Mais c'est impossible, car elle s'est jetée dans la mer et s'est noyée. Qu'entends-je? Qu'on rappelle mon fils, qu'il vienne se défendre, qu'il vienne me parler, je suis prêt de l'entendre. Ô soin tardif et superflu, inutile tendresse, Hippolyte n'est plus. Mon fils n'est plus? Neptune a fait sortir des flots un monstre. Hippolyte n'y a pas échappé. Et là, Phèdre lui avoue la vérité. Un peu tard, à mon sens, c'est dommage, on aurait pu avoir une happy end. Du coup, c'est encore une tragédie. C'est moi qui, sur ce fils, chaste et respectueux, osais jeter un œil profane, incestueux. Le ciel mit dans mon sein une flamme funeste. La détestable nonne a conduit tout le reste. Mais je vous embêterai plus, hein. J'ai bu du poison. Déjà, je ne vois plus qu'à travers un nuage, et le ciel et l'époux que ma présence outrage. Et la mort, à mes yeux dérobant la clarté, rend au jour qu'il souillait toute sa pureté.